Lah masuak lah tu dulu ah. Ha, dari ma yo? Ka sawah yo? Iyo, Mak, sadang cangkua sawah urang ah. Lah narimo upah? Alah, lah bayia upah dek urang tadi. Ang salang lamak pitih lu ah. Tu a, Mak. Kualek di nagari banyak. Ko lah nan kalimo, Mak Jot. Kalau nan kaanam bangkrut, niang lai, Mak Jot. Woi, Jo! Ka Jot. Di siko, Jot. Oh, panek cari, Jot. Panjek ka panjek, eh, Jo. Ko salah panjek, ko. Barang aja, kambiah tu panjek. Kambiah nan panjek. Ko sumbarang panjek, awak panjek urang, Jo. Bantuak ko sia lo ka mamanjek sumbarang, rugi urang. Apo mukasuik ang mambayia utang di kadai? Nyo gitu mah. Kalau sarancak-rancaknyo, utang ko rancak dibayia. Kalau manggaleh garam, buyuang lai bagi kira. Untuang-untuang barubah nasib kan, ka sawah-ka sawah ajo, tapi kan ndak lamo. Garam, garam, garam. Yang iduik kurang asin ko garam yo. Ah, ko iyo padiah mah Ka Jot. Laku garam dek Ka Jot ko. Wah, galeh awak bana. Buyuang sajo mangacik gudang garam kini baa kiro. Tu kadai apa? Ciek supi jo. Iyo, ciek ni akan panjang anu sendok eh. Tambah tigo ni, ni, niang, tambah tigo niang. Beko butang oleh. Iyo bali balanak bali. Kan panjang bali dahulu. Induak cari dunsanak cari nak. Induak samang cari dahulu. Teh, Yuang pai marantau lu, Teh.